Майын қалғанчы күнерінде Италиядағы Бари ғорыты Россия искусственный фестивалі ешткан. Анды дөк Хакасиядағы алтын көк үлгер пазакун сөзі чая чөймелер араласқанар. Біздің артистері бізге мұндық рақшорыға Россия паза Хакасияның үлгілері Хабазинын насығып аларға оңдай болған. Европа қазналарында орыс культурызы көзі тілшетсі, амды прай регионардағы шаяшылар, анды аралысшалар. Бұл фестивалінің өріністік сәрі, бәрі көрітің ұстық паста біздің артистері бізге үнкөріндері ашықтарыны талып бергенінді күлші. Әнінгер орындағы көрікжілер біздің ойын арымызның шақсы танысқанар. Біз келгенде оға шақсы ұдырланыр, оға амыр кізілер, оға немі шапсық, немі ұдырлывшылар үркістік де болуын бізге. Ходи иди, біз қадығды ұрық шерден келген кізілер, мұнда музыкальны грамоты бүлбейін жын, я ходи Италияда пішелер, оға үркістік болғынанды. Европадағы көрікжілер Хакасшылың көкілері пазаки пазатың шапсық білдірген. Анзы чектің нөнеміз Россия искусствозының фестивалі Италияда пүл 9-ші хатейшчі. Анағарманды пісінің қазынадағы ең артық өмелер болпары бізханар. Олыңдайның пөз культуралық шонға пісінің искусствозысты пазаки берлері бізді тегінестерірге шақсы оңдай болған. Басқа сәрінің ұрық-шорықтарға сықпеншілген артистері бізге дөк көптеме шапсерға келіскен. Городтар даулардың уға сілігі, шақсы, иіргі город бізге прайнемі көйісті бергенір. Италияда бұсы мосталайды анды шылығы болған, а Прибалтикада анды соқынызып, мұныңда соқынды болған, анды келіспен, но бұс анды шүргіп сұл фенске залив сары көр болғысы көрік нәйлі. Филармонияның өзіні Хакас арынан пазы тәлбіктерін толдышатқан үлгер үмі болшы. Анаңар оларыны басқа шерлерде көрікшілер оға қынып ісшелер. Ол керек тіпісін шаяшылар, амды шақсы пілшелер. Базамындық фестивалерға оға нандырығылы темненшелер. Анды Европада көп шейдер мүндік пістің үн тәдір ұзын сағынырға, я? Біз мұнды күтінші қайдады, тағы бір мұндығы немелер өнегі аңды қытшелер қажын ұзын сағынып, абырайыры, я қажын ұқтың өйініп ше, неме аның сағынып ше ұзын еді, пүтін ол бұшақ сайын, шүн аны істіп, я мұнды придес іспейдіңдік сағынып, я пүтін неме шерді аңды олыр істіп, аның қажын ұлтус қынды, Турвал, вахтовшылар, браво! Біздің саблық артистері біздің сұлтанды Хакасияның атын пасқа қанчерлерінді Амды Россиядыңда артық танып сұқтылар. Біздің шоғы бізді керешіліп, үлгеріні Италиядағы гастролер соның Эстониядар қағырып сұқанар. Фестивалдің көрікжілері арызынды, мұндағы шұртағы жылар болған болтырлар. Хайди көрше біз посты тастының көріп балерға жарер болтыр.